Ndibulise kone bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kone balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sesiphinde sabuya ke baphulaphula kwaneli qela liyi-1 ke liyi-Kaizer Chiefs. Baphulaphula ke lapha ke oonondaba xa bebechwechule bebheka phaa kwilizwekazi laseNaturena beyokhanga into yokubana ingaba kwenzeka ntoni na. Babuye besithi ke zibonakele ke ii-players ezi-9 phaa zizilolonga ke ezintshakratya phaa ngaphakathi ke eNaturena. Batshoko ukuzikhankanya babiza indoda yokubana ebizwa ukubana ke ngu-Ethiosa Igodara. Baphulaphula ndixolela ke la magama anzima. Ethiosa ke Igodara, ibe nguPhaseka Mako, ibe nguThabiso Monyane, ibe ngu-Asanele Velebhayi, ibe nguNkosana Mbutho, ibe nguThulani Mabaso, ibe nguManqoba Ozwemane, ize ibe nguNaledi Hlongwane, ize ibe nguKabelo Kabelo Khwensa. Nabo ke abadlali ke bathe babe ke babona bezilolonga phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Abadlali ke abatshakratya phaa ngaphakathi eNaturena. Uyawukhumbula ukuthiwa ke kwaba badlali ke i-5 ke ngabadlali abapromothwe phaa kwi-reserve side eqela leKaizer Chiefs ke, ukuqala phaa kuNkosana Mbutho, ukuya phaa kuThulani Mabaso, ukuya phaa kuManqoba Azwemane, ukuya phaa kuNaledi Hlongwane, ukuya phaa kuKabelo Khwensa. Ngabadlali ke abathe babe bapromothwa phaa kwi-reserve side eqela ke leKaizer Chiefs, belandela ke abadlali abafana ke phaa ke noDuba, Owandile Duba, abadlali abafana ke phaa noVilakazi, abadlali ke abafana phaa ke nabafananyana ke Nkosindiphile Ngcobo. Abadlali bebepromothwe phaa liqela leKaizer Chiefs. Siphinde ke yapromotha abadlali abayi-5 ke kwaba badlali batsha babonakala phaa ngaphakathi. Abadlali ke abangapromothwanga phaa yiKaizer Chiefs kwaba badlali batsha babonakala betreyina phaa eNaturena ngu-Asanele Velebhayi, Thabiso Monyane, Phaseka Mako, ibe le ndodanyana ke yakwa-Ethiosa Igodare. Ethiosa Igodare ngumdlali ke lowo ke naye ubonakala etreyina phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Kude maneke mani zindala zombini. iKaizer Chiefs kwakilungise into yokubana ke ikwazi ukuyinyathela ngocwangco ke isizini ezayo. Baphulaphula ke ikwazi into yokubana ke amakhwenkwe kaNapi athi xa wathuma athumeke. Baphulaphula ke athi xa waxela into yokubana ke mawabheke eTalasheshe bangabheke eNineva, babheke eTalasheshe babuye ke umsebenzi bewugqibile. Ndicinga into yokubana ke sisaza kuva ke abagalelekileyo njengoba ke niyazi into yokubana bakhona ke nababane bephuma. Ikagqibi ke iKaizer Chiefs ukhulula abadlali, kusaza ukukhulula abadlali phaa ngaphakathi. Baphulaphula bevulela ke ispace ke abadlali abatsha abezayo. Akuphelelanga kwabo bayi-9 ke sindebalela bona abatreyina phaa ngaphakathi abatsha. Isekhona into esezawumenyezelwa, inye qha into efuneka kuni baphulaphula ke zindlebe, nimamele, nihlale phantsi nizinze, thina size nazo nobunjalo bazo. Ningangena ke baphulaphula ke nitsho nento yokubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.